vamos a hacer un unboxing. Esto es contra los mosquitos también. Pero no es ni un anillo ni una pulsera, porque yo pensé que era un anillo o una pulsera. Es una cosa que se pone acá, en la ropa. Ay, lo intento abrir y venimos, ¿ok? Ahí está. Mátelo tú. Bueno, me lo pongo. Que se pone así. Ahí está. Ahí se pone. Ya que tengo la caja. Y que me la voy a quedar porque lo voy a guardar y no sé si no deben de guardarlo. Bueno chicos, bye, espero que les haya gustado. ¡Mua! Los amo. Suscríbanse.